Það sem eru svona kannski ja þinn fyrsti bara alvöru leikur. Já. Hvernig bara líðan þín? Bara mjög góð eftir á svona. Þetta var pínu stressað í byrjun en svo bara fer það fljótt. Já. Búin að æfa gríðarlega vel í liðið og ja þú veist vera falla vel inn í þetta. Já, mér líður mjög vel inn og strákarnir eru frábærir og bara smellir vel saman. Þessi leikur mikil hraði og mikil barátta í honum. Já, ég myndi segja það. Alveg fyrir. Þetta var stoltið svona að nú maður komin út í komast þetta djúpulega. Það var þetta alvara. Ertu ekki vel sýndu hvort þið þannig er það ekki læg? Jó, þetta er stefnfug. Já. Svona, lendið í því að vera aðeins undir í fyrirhóðleik, vantaði kannski að svipa og hvað fannst þið svona að vera að? Bara kannski óvæstir í varðarleikum. Þeir voru að spila svolítið það hægt og við vorum bara aggressívir og klárir í að drepa strax og hérna. Og það bara var að virka í þann fyrst. En svo bara róðu okkur niður og bara voru þéttari þá komið. Þú með því að hlutir eitthvað línni virðist svona, ja, hvað ertu búin að vera að æfa þetta lengi? Já, hann bótt þá bara að maður var svona að byrja að fylta við þetta í svona 15 ára eitthvað leis. Var alltaf í glímu og svo svona litist maður út í þetta þegar landsliðin hafði árangur stólmóti eða eitthvað. Já. Þannig að það er svona, já. Svona, breytin í liðinu, ekki miklu breytingar en já, þið eru mjög sterka unga strákar. Já, ég myndi segja það. Mjög flott strákar og það er svo Ingi og Aron voru að koma hann frábærir inn báði. Aron varnalega og Ingi bara, hann fæðir í sól, sko. Þannig að, mjög gott, sko. Takk fyrir þetta.